Bonjour et bienvenue dans une nouvelle capsule qui va traiter aujourd'hui un sujet important dans le cas de ce qu'on appelle la comptabilité de gestion ou d'une manière un peu plus pointue la comptabilité analytique d'exploitation. Alors ce qu'on va voir aujourd'hui, c'est ce qu'on appelle la hiérarchie des coûts. La hiérarchie des coûts. Alors la hiérarchie est taratoubiya. Ça veut dire qu'on va calculer une série de coûts, c'est-à-dire qu'on ne peut pas calculer le coût, le deuxième coût, sans pour autant passer par un premier coût. On ne peut pas calculer le troisième sans passer par le deuxième, et ainsi de suite. Donc, c'est la hiérarchie. La hiérarchie des coûts, c'est un processus qui nous permet par la suite de déboucher sur ce qu'on appelle le coût de revient ou le coût complet. يعني في الآخر سنحسب le coût de revient ou le coût complet يعني بشحال تيتقام عليه مثلا un produit. Alors pour vous montrer en fait très schématiquement la hiérarchie des coûts, je vais prendre comme exemple un processus technique de production. Et là, je vous invite toujours à commencer votre exercice au niveau de la comptabilité analytique par une bonne compréhension du sujet et par la suite une schématisation de ce qu'on appelle le processus de production. Alors je vais prendre par exemple un processus de production voilà, au pif, hein, et on va voir comment on va par la suite imaginer les différents coûts qu'on va calculer à travers cette logique de la hiérarchie des coûts. Alors je vais prendre par exemple une entreprise qui achète deux matières premières, une matière M et une matière N. Ces matières vont être stockées. Par la suite, les deux matières entrées dans l'atelier, hein, on va dire atelier 1. Par la suite, sortie des flux, ils vont entrer dans l'atelier 2. Par la suite, on va imaginer qu'il y ait sortie de deux produits A et B. D'accord ? Et puis par la suite, les produits A et B vont être stockés. Et vers la fin, ils vont être par la suite distribués. Voilà. Donc la distribution. Je vais mettre ici distribution. La distribution. Voilà. Donc la distribution, c'est la vente. Voilà. Je vais prendre un processus de production et j'imagine qu'il y a deux matières premières achetées, deux produits fabriqués et distribués. Alors là, c'est la première phase, c'est la phase de l'achat. Alors, et là, c'est la phase de la production. Maintenant, c'est la phase de la distribution. Et donc, c'est la distribution. Hein? La distribution. Alors, le plus important, c'est que chaque phase, pour la phase, le coût, ça va, le coût, mais c'est là, on le coût d'achat. وهنا تنتج دونك نحسب le coût de production. وهنايا تنبيع صافي وصلت للمرحله الاخيره تنحسب le coût de revient, le coût de revient. Ça va التكلفه الاجماليه. C'est bon. Donc كل phase عندها un coût. وهاد لي كو مرتبطين بيناتهم. هاد لي كو مرتبطين بيناتهم. يعني تنحسب le coût d'achat عاد نحسب le coût de production. تنحسب le coût de production عاد نحسب اش نحسب le coût de revient. Donc c'est تسمى la hiérarchie, la première étape, la deuxième étape et la troisième étape. C'est bon? Voilà. Alors maintenant, entre-temps, il y a le stock. Le stock هذا وهذا الستوك هذا هو اللي تيدير لنا la régulation. Régulateur, hein? Le régulateur. Ça va? تقدر تشري شويه ديال لي ماتير بريمير وتنتج بزاف تاخذ من الستوك، تقدر تشري بزاف ديال لي ماتير بريمير ياك وتنتج غير شويه تخلي في لو ستوك. دونك الستوك تيدير تيريغل ريغولاتور. الوغ ملي تنديروا الريغولاتور ملي تنشوف لو ستوك عرفوا بان اوتوماتيكمون خصكم ديروا واحد سي اي بي، خصكم ديروا لو كونت، واحد لو كونت دو لانفونتير ياك لو كونت دو لانفونتير اش بيرمانون. الا درتو لابريفياسيون لاكرونيم الا خرجتو خديتو الاول هنا والثاني هنا والثالث هنا غتسميوه السي اي بي. دونك اوتوماتيكمون خصكم ديروا واحد لانفونتير. ملي يكون عندكم ستوك ديروا لانفونتير، وملي تديروا لانفونتير دونك اوتوماتيكمون هنا غتجيو ديروا واحد اللعيبه بحال هكا وتقول سي بي تيتستوكا خصنا نديروا لانفونتير، وهنا تيتستوكا خصني نديروا اش لانفونتير ندير السي اي بي. فوي فوالا. دونك تيولي عندي شري ستوكي نتج سافا ستوكي وبيع. سي بون. Bien. Alors, donc, le processus d'exploitation. Là, on va appeler processus
كاين اللي تيسميه بروسيسوس ديكسبلوطاسيون ولا البروسيسوس دو برودكسيون. غير هو انا هذا ملي تنكون تنقرا ليكزارسيس ديالي خصني نقرا ليكزارسيس ديالي ونعرف بالضبط شنو تنشري وشنو تنتج وانت تنستوكي باش نعرف شنو هما لي ديفيرون كو جو في كالكولي. جو في vous donner un exemple très simple. Prenons maintenant l'achat. Alors حنايا تنشري ياك ولا لا؟ alors ملي تنشري شنو؟ تنشري جوج ديال الحوايج دو زوبجي دو كو. شنو تنشري؟ deux objets de coût. ياك ولا لا؟ انا شريت هاد لي دو زوبجي دو كو ام و ان. دونك شحال غادي نحسب من كو داشا؟ غادي نحسب دو كو داشا. شنو هو لي كو داشا اللي غنحسب لو كو داشا ديال ام ونحسب لو كو داشا ديال ان. سمعوني الله يرضي عليكم مزيان، ام اي ان. ما تنحسبش الكو داشا ديالهم بجوجهم، كل واحد تنحسب له الكو داشا. اي هاد الطريقه باش نحسب له الكو داشا. هنا شنو تندير؟ هنا تندير لا كونتيتي، هنا تندير لا كونتيتي، هنا تندير البري يونيتير وهنا لو مونطون. هنا لا كونتيتي وهنا البري يونيتير وهنا لو مونطون. كاين اللي تيدير هنا البري يونيتير، كاين اللي تيدير الكو يونيتير، ماشي مشكل. الوغ هنا تندير اليمون. الوغ تندير لي زيليمون، سي بون. الوغ لي زيليمون فوالا. الوغ دابا انا شنو تنحسب لو كو داشا. هنا جينيرالمون تيكون عندي جوج الانواع ديال لي شارج. تيكون عندي لي شارج سي اش شارج ديريكت، سي شارج ديريكت. وجينيرالمون لا شارج ديريكت اللي تكون ديما هي البري داشا، بشحال شريتي لي ماتيير بروميير ياك، بري داشا. و تيكون عندي باغ لا سويت من غير لي شارج ديريكت تيكون عندي لي شارج انديريكت. لي شارج انديريكت هادو هما المشكله. صافا انا غندير اون كابسول اللي غادي نشرح فيها كيفاش غادي ندير لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت في ان تابلو. سي بون. الوغ يكون عندكم دابا لو شيما جينيرال و باغ لا سويت غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا ريبارتيسيون ديال لي شارج انديريكت. فوالا. اي دونك vous avez par la suite un tableau hein. صافا عندكم لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت. حيت شنو هو ان كو؟ ان كو هو شارج ديريكت اي شارج انديريكت. ان كو اللي قال لكم شي واحد سي كوا ان كو، غتقول له ان كو سي ان انسومبل دو كوا؟ سي ان انسومبل دو شارج ياك. وهاد لي شارج شنو فيهم؟ كاين فيهم جوج انواع، سي شارج ديريكت صافا اي شارج انديريكت. وفاش تجمع لي شارج ديريكت ولي شارج انديريكت هاد لو كو تيولي سميتو كو كومبلي فوالا. دونك هنا غادي نشوف وغادي نعرفوا بان في لي شارج انديريكت كاين واحد السونتر سميتو سونتر ابروفيزيونمون. صافا ابروفيزيونمون عنده علاقه بيان سور مع لاشا. دونك تيكون عندي البري داشا، تنزيد عليه لي شارج دابروفيزيونمون صافا اللي هما دي شارج انديريكت. واللي تنحسب في الاخر تنحسب اش؟ تنحسب لو كو داشا. شوف غنجي لهنا وندير لو كو achat. صافي ديال اش؟ لو كو داشا ديال ام اي ديال ان. سي بون مزيان. الوغ تنحط هنايا لا كونتيتي ايتترا. دونك ديما لو مونطون شنو هو لو مونطون؟ هو لا كونتيتي مضروبه في لو بري يونيتير. هادي مضروبه في هادي تعطينا هادي. فاش تنسالي ها لي شارج ديريكت ها لي شارج انديريكت تنجي لي مونطون هنا وتنجمع التوتال تندير سيغما، يعني تندير التوتال ديال هاد لي مونطون اللي كاين هنا. صافي اتونسيون الله يرضي عليكم، ملي تدير التوتال ديال هادشي اللي كاين هنا تتجي لهنايا وما تديرش التوتال ديال هادشي اللي كاين. لا ما ديرش التوتال لان لي كونتيتي بارفوا سون ايتيروجين ما متجانسينش. بدل تلقى الكيلو مع المتر مع ما عرفت اش. دونك ما ديرش التوتال. دونك هنا شنو غدير؟ غدير لا كونتيتي. قلب في ما مشيت في ليكزارسيس حتى تلقى لا كونتيتي اشتي شحال شريتي. صافي دونك تدير هنا التوتال وتدير هنا لا كونتيتي اشتي. وملي تبغي تحسب هذا تدير سيغما هذا التوتال هذا وتقسمو على هاد لا كونتيتي. هذا مقسوم على هذا، هذا مقسوم على هذا ياك ولا لا؟ مقسوم تعطينا اش؟ هذا. سي بون فوالا. دابا نحسب الكو داشا دو لا ميم مانيير. غتحسبوا اش؟ تحسبوا لو كو داشا ديال لي ماتيير ان. يعني غتجمعوا التوتال هنا ها التوتال ياك. هنا ديروا لا كونتيتي اش؟ لا كونتيتي اشتي صافي. وهنا ديروا هذا مقسوم على هذا هي سيغما مقسوم على لا كونتيتي وتلقاو لو كو داشا. هذا شنو تنسميوه الدراري؟ هذا اللي غيخرج لكم هنا. انا غندير هنا هذا شنو تنسميوه لو كو داشا. لو كو داشا يونيتير ديال الوحده كيلو متر. صافا دونك حتى هذا سي لو كو داشا يونيتير. انا غندير هنا حدا بجنبو اوب لا سا سي لو كو داشا يونيتير. هذا شنو تنسميوه؟ هذا تنسميوه لو كو داشا. لو كو داشا توتال. لو كو داشا توتال فوالا. سي بون مزيان. دابا انا حسبت لو كو داشا ديالاش ديال لي دو ماتيير ام ان. ملي تنسالي تندير لانفونتير. على سمعوني مزيان. ملي تنسالي تندير لانفونتير. الوغ لانفونتير شنو هو هاد لانفونتير هذا؟ هو تندخلهم باغ لا سويت وتندير ان كالكول كي فا مو بيرميتر ديفالوي لي سورتي من لو ستوك. بشحال غادي نخرج داك لي ماتيير من لو ستوك. سي بون.
Alors, il y a différentes techniques, en fait, méthodes de calcul de l'évaluation des sorties. En l'occurrence, qui est le CMUP, comme moyen unitaire pondéré. CMUP, comme unitaire moyen pondéré, fait après chaque entrée et puis par la suite de fin de période. Qui est par la suite la méthode FIFO, First In, First Out, ou ce qu'on appelle en français la méthode première entrée, première sortie, donc PIPS. Hein? Aucune la méthode liée très fréquemment utilisée et n'est pas préconisée non plus par le plan comptable marocain. C'est la méthode de l'IFO, Last In First Out, ou la méthode DIPS, des dernières entrées, première sortie. Donc, une autre capsule, on va faire traitement les différentes méthodes d'évaluation. Donc, on va le stock. Donc, on va voir une capsule ultérieure. À moitié de le stock par la suite. On va le stock. Ni si les matières premières, mais le stock, c'est la production. Donc, qu'est-ce que je vais faire maintenant? Je vais calculer le coût de production. Il y a une hiérarchie des coûts. Une hiérarchie. Le stock, le stock, ou par la suite. Il y a des entrées, ou des sorties. Les sorties M. Les sorties de M ou N. M ou N, ils sortent le stock, mais je suis par la suite la production. Donc je vais calculer maintenant le coût de quoi? Le coût de production. Alors on va le coût de production. Et voilà. عاوتاني نفس السؤال. شنو تتحسبوا الدراري؟ تتحسبوا le coût ديالاش. تنصايبوا حنايا. Qu'est-ce qu'on fabrique? On fabrique P, A et B. Ça va? Donc A et B, هما اللي les objets de coût. Donc on a le produit A et le produit B. شنو تيتسموا هادو؟ تيتسموا des objets de coût. Et je calcule par la suite le coût de production des objets de coût. Deux objets de coût nous avons ici. Alors le premier objet c'est A, le produit A et le produit B. Quand on a les produits A et B et C, on a les entrées. Autant de produits, autant d'entrées. Et je mets ici toujours quantité fois le prix unitaire fois le montant, quantité fois le prix unitaire fois le montant, toujours. C'est bon? Et là, je vais mettre toujours éléments. Et les calculs sont toujours réalisés sous forme d'un tableau. Hein? Généralement, avec des logiciels qui font les calculs, ça va encore, on peut faire le calcul d'une manière un peu très simple sur des faits Excel. Mais bon, pour autant dire que des logiciels qui font le calcul, mais il faut savoir au moins cerner le sous-bassement philosophique de chaque coup. Ça va? Et donc, on aura toujours besoin d'un homme, en fait, de l'homme, même si, en fait, il y a autant de progrès techniques. Voilà. Par la suite, je vais dire, par la suite, charge directe et charge indirecte. Donc, les charges directes ou les charges indirectes, il y a charge directe. Il y a des charges directes, il y a des charges indirectes. Une charge directe, il y a la production. Donc, il y a toujours direct, indirect, direct, indirect. Et là, il y a des sorties qui sont là, des sorties qui sont là. Je ne sais pas, je la matière, je vais le stock, je les matières. Je vais faire une production. Donc, les sorties, sont là. Il y a M, matière M ou matière N consommée. Ça fait? On va devoir le stock. Et puis, par la suite, dans la main d'œuvre, nous avons les qui et autres, ça va? Et autres. Ça va? Il y a d'autres charges. Et puis, par la suite, on a des charges des charges indirectes. Donc, dis-moi qui les charges directes, ou les charges indirectes. Alors, les charges indirectes, on va le tableau de répartition des charges indirectes qu'on va traiter qui une autre capsule. D'abord, juger les capsules. Les charges indirectes qui vont dire par la suite de la répartition, il faut un tableau qui s'appelle TRCI, c'est le tableau de répartition des charges indirectes. Ou une autre capsule, il y a la capsule de l'évaluation des sorties, les sorties, les stocks. C'est bon? Alors, on va dire par la suite des centres, je vais voir, mais de toute façon, d'une manière générale, qu'il y a des charges indirectes. من بعد تنسى الطابلو ديالي ياك ولا لا باش نحسب اش هنا شنو حسبت هنا حسبت لو كو داشا هنا دابا غنحسب le coût de production P degré P degré il y a coût de production ça fait نحسب le coût de production عاوتاني نفس لا مانيير هنا غندير لا سوم هنا في لي مونطون ديما تنديروا لا سوم وهنا شنو تنديروا لا كونتيتي لاحظوا واحد القضيه هنايا قلنا بان سي لا كونتيتي اشتي هنا غندير لا كونتيتي برودويت ça va quantité P produite P TE produite ياك ولا لا هنا تنجمع لا الصوم هنا لا كونتيتي برودويت ما ديروش لا الصوم سافا اتونسيون انا غندير بحال هكا وغندير هكا زعما ما ديروش لا الصوم حتى هنا ما ديروش لا الصوم هنا تديروا لا كونتيتي برودويت وباش نحسب هذا شنو تندير سيغما وتنقسمها على لا كونتيتي برودويت سي بون لا ميم شوز هنايا تندير لا كونتيتي برودويت وهنايا شنو تندير لا الصوم وتنقسمها على لا كونتيتي برودويت فوالا
Et là, j'ai calculé le coût de production. C'est bien. Alors maintenant, j'ai le coût d'achat. دخلت le stock, خرج من stock, حسبت le coût de production, يتبان لكم شوف تيبان لكم الترابط, l'imbrication, l'enchevêtrement. شي داخل في وسط شي. Attention, je dis toujours en fait, c'est une expression qui te en fait, je suis un peu connu par cette expression. أنا نقول بان اللي يزقلها في الكود d'achat راه تيسقط مع 8 اقسم لان اول كود تبدا تحسب فيه هو هذا. Donc il faut être un peu minutieux, il faut être un peu rigoureux, il faut se calmer, il faut être posé, ça va. Il faut lire attentivement l'exercice pour pouvoir déceler l'ensemble des informations nécessaires pour pouvoir par la suite faire tous ces calculs-là. Voilà. Bon, alors maintenant le code. Alors vous allez me permettre en fait d'effacer une partie parce que je vais prendre par la suite l'enchevêtrement qui me glisse. Alors je vais prendre par la suite une partie où le dernier coup. Le dernier coup, c'est le coup de revient. D'abord on a dit le خريطة ديال الشيء دزت من هنايا طق دزت من هنايا طق أنا وصلت هنا. Alors je vais effacer cette partie-là. ها هي انا حيدتها وغادي دابا شتي دابا هذا الشيء هذا اللي خرج من هنا ها هي لا برودكسيون ياك هاد لا لين هادي هي اللي نجج لا برودكسيون ديالي ياك غادي ناخذ هاد لا لين هادي هوب شوف انا غنديرها وغندخل دابا لو ستوك شتي ولا لا لي برودوي ا اي بي غيدخلوا لو ستوك صافا دونك ملي غيدخلوا غادي تسموا لي زونطري هما يدخلوا ولكن غيخرجوا من هنا عاوتاني هنا تيتسموا لي سورتي شوفوا لي سورتي ديال لي برودوي كانوا دي برودوي فيني ياك دي برودوي فيني هاد لي سورتي تيتسموا لي فونت هما لي فونت داكشي اللي بعتي هنا هاد لي سورتي هادو تيتسموا ديال لي ماتيير بروميير تيتسموا الكونسوماسيون باش تعرف تقلب عليهم في اين روبريك اين بلاصه ملي تيخرجوا لي ماتيير بروميير تيتسموا لا كونسوماسيون ملي تيخرجوا لي برودوي فيني تيتسموا لي فونت دونك نمشي نقلب عليهم لي فونت شنو تنبيع انا تنبيع ا اي بي ياك ولا ا اي بي مزيان انا غنحسب دابا الكود روفيان جو في établir le coût de revient je vais établir le coût de revient. Ça va, je vais établir le coût de revient. Et voilà. Yak. Toujours deux colonnes. علاش deux colonnes هنا لأن عندي A et B. ياك انت تتصيب A et B. Donc quantité préunitaire et montant. Quantité préunitaire et montant. تيجي واحد تقول لي علاش درتي جوج حيت نحسب لو كو ديال لو كو ديال A et le coût ديال B. شحال تتبيع من برودوي جوج ديال لي كو دو ريفيان شحال تنتج من برودوي جوج ديال لي كو دو برودكسيون شحال تشري من ماتيير جوج ديال لي ماتيير ديال لي كو داشا ديال لي ماتيير بروميير اي لاحظوا معايا واحد القضيه هادشي اللي بعتو هذا اللي سورتي هنا غندير كو فيت اتونسيون كو دو برودكسيون دي برودوي اش اسمعوا مزيان دي برودوي فوندو تنحسب غير التكلفه des produits vendus غير التكلفه le coût de revient يعني التكلفه الاجماليه هذا الكود روفيان تنحسب غير الكود روفيان داكشي اللي بعت يعني داكشي اللي مازال ما بعتش خليه باباه في ستوك je calcule que le coût de production des produits vendus plus les charges تنزيد عليهم les charges de distribution hein les charges de distribution ça fait donc là on m'a dit le coût de production des produits vendus les charges de distribution généralement les charges de distribution c'est des charges dites indirectes hein si j'ai un tableau de répartition des charges indirectes on a غنحسب اش le coût de revient التكلفه الاجماليه يعني ملي غيوصل البرودوي ديالي عند الكليون شحال غيتقام c'est bon et qu'est-ce qu'on va faire ici c'est encore la somme ça va ici c'est la quantité vendue وهنايا باش نحسب هذه شنو تندير ديما لا somme هذه لا somme مقسوم على لا quantité V quantité vendue هي quantité vendue c'est bon alors je vais l'écrire à la quantité V quantité vendue ça va alors هنا عاوتاني شنو غندير la somme وهنا شنو غندير la quantité vendue وهنا شنو غندير sigma sur quantité vendue et voilà وهذا هو le coût de revient unitaire شحال تقام عليك البرودوي اللي بعتي شحال تقام عليك هذاك البرودوي اللي هذا صيبته بشحال تقام عليك هذا اللي صيبته هذا شحال تقام عليك هو اونتر لي مان ديال لو كليون صا وصلتيه ليه تتقول مع راسك تقام عليا ب 10 دراهم يعني منين انت شريتي لي ماتيير بروميير حتى وصلتيه ما بين يد الكليون alors le coût de revient c'est le coût de revient unitaire هو هذا alors هذا le coût de revient تنسميو عاوتاني le coût complet علاش نسميو الكو كومبلي دايور لا ميثود كامله دون سون انسومبل تسمى كو كومبلي لان فيه كلهم لي شارج كو كومبلي سي باسكو تو سامبلومون فيه كاع لي شارج ديريكت وكاع لي شارج
Voilà, les charges indirectes. Et comme ça, nous avons, comme j'ai dit, cette hiérarchie. J'ai acheté les matières N et M, j'ai calculé le coût d'achat, j'ai stocké, par la suite, j'ai consommé, par la suite, j'ai calculé le coût de production de A et B, par la suite, j'ai stocké, par la suite, j'ai vendu, par la suite, j'ai calculé le coût de revient de A et B. Attention, il y a qu'une juge, A ou LP, et là c'est le coût de revient, ou le coût de revient, on l'appelle autrement le coût complet. Et là vous le constatez, c'est qu'à partir de ce schéma-là, j'ai pu établir tous ces calculs-là, et vers la fin, je peux calculer ce qu'on appelle le résultat analytique. Hein? Alors je vais effacer cette partie-là, alors c'est le résultat. Je vais la partie, ça va, maintenant, par la suite, le résultat analytique. Alors vers la fin, le résultat analytique, et à la fin, le résultat analytique, ديال جوج les produits قسم عاوتاني hop et hop شيل là ديما جوج لنا بعد جوج et je vais mettre ici A, ici c'est B, quantité, prix unitaire et montant, quantité, prix unitaire et montant. هنا تندير le chiffre d'affaires. Ça va, le chiffre d'affaires, le chiffre d'affaires CA, c'est la quantité fois le prix unitaire, moins, ça nous le coût de revient. Ah, finalement, le coût de revient, الدراري. ها هو الكود رشيو هذا لا لين هذه تنهزها hop تنحطها هنا الرق تنحطها et je calcule le coût de je calcule le résultat plutôt le résultat analytique. Je calcule le résultat analytique. Alors هنا شنو تندير toujours la quantité vendue. وهنا تندير هذا اتونسيون شوف ندير مثلا عندي مونطون هنا A وهنا لو مونطون B. هنا تندير A moins B حيت دابا هذا راه سي ان ريزولتا والريزولتا هو البرودوي شيفر دافير موا لي شارج هو الكود ريفيان A et B. وباش نحسب هذا الا كان عندي مثلا هنا X وهنا Y نقدر نحسبها بجوج ديال لي مانيير هذه يا اما تندير X moins Y دونك X moins Y يا اما هادشي اللي لقيت هنا c'est-à-dire هنا نقدر ندير A moins B هادشي اللي هنا ونقسمو على لا كونتيتي فوندو. الشيء الا درتي هادي مقسوم على هادي تعطيك هادي الا درتي هادي ناقص هادي تعطيك هادي وهادي بجوجهم متساويين. Et là c'est le résultat analytique. Il a quel résultat positif? C'est-à-dire que l'entreprise a dégagé un bénéfice au niveau de ce produit-là. Il a quel résultat négatif? C'est-à-dire que l'entreprise a dégagé une perte. Il a quel résultat positif? C'est-à-dire que l'entreprise a dégagé un bénéfice. Attention, si l'entreprise dégage une perte, عندكم صحابكم راسكم بانكم غتحيدوا البرودوي تقول حكا غنلوحوا البرودوي لا هاد لا ميثود ديال كو كومبلي اللي درنا دابا سي اون ميثود كي نو بيرمي با نورمالمون دو تريتي سيت كيسيون لا ميثود اللي تتقول لك واش نحيد البرودوي من البورتفوي ولا نخليه سي لا ميثود ديال كو بارسيال اما لا ميثود ديال كو كومبلي il nous permet d'appréhender c'est une sorte d'appréhension tout simplement du coût complet d'un produit et non pas une méthode qui nous permet de traiter la problématique de garder ou élaguer un produit du portefeuille. Voilà. Merci pour votre attention et à la prochaine capsule qui va traiter essentiellement la question des charges indirectes et une autre capsule par la suite, celle qui va traiter la question de l'évaluation des sorties. Merci.